Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu kik ni, tu kik ni a. Pasian hehpihna tawh Malay March kha ni 9 ni kong tunga biakinn sik kawikawi, sik kawikawi in Malay a Zomi lasiam teng hih lai-ah kituah hiam aw ci phial ing e. Halleluiah. En kong etsuk teh nupi papite zong i mel hoih zong tui sitset in. Siapa pen thangta hi le kilawm. Thangta hi mah mate. Aw, ka kihoho, tuma liana a gei pan bel en ngam tak lo e amah. Vanmi banga pak seusau in ong thei. Ong thei lai hiam thei lo ko sangka khawm kai ve ua. A mat kua hi mate lawm. En nakpi takin ah lungdam hang ei. En Pasian i geelna tawh hiah kimu thei suak hi mah. Tuni a masa in ong kimeihset phot zawzen dih in ah ko unau nga pha ung in ah. Ka u penpen pen tu laitak, Kawlpi setmuh zong gei-ah maw, innkuan tawh om. Tua khit ciang a zom a nihna bel hih lai pan US lam a leng ding na muak leh Nashville panin ah hong muak i ngei ci-a, no teng muak ding a na pai khol hi ei. En, amah tawh om. Tua khit ciang kei hin kei nuai-ah, nungak khat le tangval khat om in, a dang teng bel innkuan tawh hi gai maw, en kei a kipan. En tua hin tangval khat ka nau hong tonpih, Haupi hehpihna tawh hong ding, hong ding dih o. Ka nau zong maw, tuni lam hong tonpih amah hi ei. Tua a nungah maw, a min Haupi hin, amah zong 2019 a Malay a na tung hin, tuni hih lai-ah aman hong paipih thei suak in nakpi takin ah lungdam ing cih. Kei ka min ah Cinpu, Sia Cinpu zong hong kici in, ka kizopna pawlpi ahih leh Leipi Tuiphum pawlpi hi in, tu laitak full time a ka sepna lian taktak ahih leh, KTC, Kalay Theological College a cih, a matku sang le Khayai Mitat kikal ah KBBC a neih sangpi hi cih a tomin ah tua hong kimeihset nuam ing. In Malay kong phak takteh pawlpi tuamtuam ah a hunhun in ah a hun hong geelpih, hun hong pia siate, pawlpi mite a kuamah tek tungah nakpi takin ah lungdam ing cih maw, a tomin ah hong pulak nuam ing. Ka theihtheih ciang Malay a a om lian inntek siate bang kha khat a hun a ngah khak loh tam simsim tham in, kei bang bel kisuang pipi a le lungdam pipi a hong kahto hi ing cih maw. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Tuni i thalak khop dingin ah kong kiginna Lai Siangtho ahih leh Johan masa lian 1 a neu 9. Johan masa lian 1 a neu 9. In hong sim ning in, ka nungah simkhawm ni aw, hong zui le uh cin. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. I sim i zak Topa kammal, kammal en ei Topa in eite tan ciat in ah thupha hong piaksak ta hen. En nakpi takin ah lungdam hang khai. Hih sungah min kikhel ngei khong i om hi a dih zen ah. Gentehna in ah, pawlkhat khat bang a suah cil uh a min a kiphuak ciang, a pi a pu a min phuak in ah, a deih khat phuak ci ni maw. A hiang hong khang, hong khan khit tak ciang, aman maw ahih kei leh a pi a pute mah in maw, lemsa nawn lo a min laih kik ci zong om thei ven maw. Tua dan khong khat le nih khong i om kha hia? Om kei hang mate. Om lo mate. Aw, ka laisai, ka laisai hin. Patau vet kei o, nang bek hi lo, Lai Siangtho sungah zong om hi ci a maw. Lai Siangtho sungah kua hi pak ei ta min a kip, nungzuite sung pan hi leh. Bang e? Saul pan a Paul zong om. Tua khit ciang om tampi om ding tua sungah. Tuni i gen nop thu pen Simon panin ah Peter a kilaih, Simon Peter thu hi ci maw. En, ei bek hi lo maw, Lai Siangtho sungah zong min a kilaih, tua bangah a kilaih tampi tak na na om in. Ai le tuni tua thu i lut ma-in tuni Hosanna zingsang hun pia kikhawm teng khut lam dih ni ei. A laisai, zingsang kikhawm khin, nitak kikhawm kik cih pen thu neu kei ei. Nakpi takin ah thupi maw. Ke khat khe leuleu dih. Tuni zingsang man lo, lem lo, a hiang nitak i hun ngahna hong tai teutau hi nga ci teng. Ka laisai, ka laisai, ka laisai, tua teng mahmah zong khut bet tak hi lo maw. Halleluiah. I biakpi ai tang khut beng dih ni. Nakpi tak lungdam huai maw. In, i gam lam pen Topa thupha tawh kikhop khawng lem lo liangin kikhawm mel lo zaw e. In hih lam pen zan 12 nai 1 khawng bang kikhop uh in kidim zen hi ve aw. In Pasian thu i duh dan, i duh dan ka cih ciang a duh thu duh cih hi lo zaw maw. Pasian thu i lunggulh dan, thupi ka sak dan hi e. Zingsang 11 kikhawm taleng dim. Nai 2 kikhawm taleng dim, nai 4 dim. Zan nai 7 dim, nai 10 dim, 12 dim cih peuhmah pen, hih pen nakpi taka Pasian i thu i lunggulh dan. Hun khat takteh i Zogam lamah Pasian thu, lungdamna thu a puak kik den Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. In, i Zogam lam sangin ah Pasian thu kilunggulh zaw hi. In tuni Palm Sunday nisuh nipi, a munmunah Palm Sunday hih nisuh nipi tawh kisai in ah thu kigen a. Ya naupangte tuni na awng un a, Pasian min tawh hong paipai in thupha ngah ta hen, Hosana na ci uh hia le? Thupi lua ko zong no ciacia ka phak lai a maw. Ko lampi dungah pai a ci hi. Jesu Khazih Jerusalem ah gualzawhna tawh a lut khit nunga thupiang hiah tawmkhat en nuam hiang. In Simon Peter pen nidangin a min Simon hi a, ahi zongin ah Jesu ngiatin nang pen Peter hong kici ding hi ci a, a min a khelsak hi napi in, a thawh, sihna pana Jesu a thawhkik khit takteh Johan a lian 21 sungah na en le uh cin, Jesu a nungzuite kiangah pai kik in ah tua gun gei-ah ngasa khat, ngasa em in ah a nek kawm a, Simon aw, kei nong it hiam ci a dong didi ei ve. A min a khelsa Simon panin Peter in ah a khelsa pen amah mah in ah a khelna min tawh sam kik maw, sam kik lo? Sam kik lo in ah, Simon aw, ci zen ahi ve. En tun ei bang gentehna min kikhelte bang i min lui tawh hong kisam leh kilungdam lo ding hi ve maw? Jesu in ah zong a deihna khat om hi ding hi. Tua a nung thu nauhciang en kik in ah hi lehang, in bang kimu hiam cih leh, hih Peter pen nungzui 12 sung panin ah, hei, a makai diak ah kihel, 12 sung pan ah makai diak, a phiatlat mahmah, nak manlang lua, tangzang lua i tak cianga, Jesu a man dinga galkapte pai tak ciang, galkap bukpa i nasempa khat bang ci zen a, bang ci ai? Bilsat khia ka lai sai. Hong gen khial leng bel, Lai Siangtho na thei mahmah pawl hi uh ci. Thupi lua. A bilsat khia, nak manlang lua maw Peter. A lungsim manlang, a khut manlang. Tak ciang kampau bang manlang lua kisa bang ci zen a. Topa, mi nong taisan zong bang cia, kei nong taisan kei ning cia, kuaman zong ci nai lo napi, a na ci daidai. Manlang lo, a na ci daidai pa maw. Ahi zongin ah ci maw. Hih Peter a taktak thu ah bang hong piang hiam cih leh, aman bang thu hong tuak kha hiam cih leh, a nidanga min Simon a a khelsa, Simon pa Peter a khelsa pen Jesu mahmah in ah a nunlui thei kik ahih tak cianga, a kamciam pel a cih bang hi lo ahih tak cianga, Peter min tawh kituaksa lo hi ding hi. Simon aw, kei nong it hiam ci zen ahi ve. A le ute naute, ka deih bulpi hi lai bang hiam cih leh, Simon panin ah Peter in ah kikhel khin hi napi, Peter cih min a kisam nawn lo zah donga Simon na na puk kha hi maw? Na na puk kha hi. Khat veivei i tapidaw nuntakna sungah zong Pasian i khelna ngah khin napi hangin, Pasian mahmah in ah zong hong it a tai hiang, hong muh dan pen a lui mah bangin ah hong muh hun om thei hi cih pen i Khristian khualzinna ah Lai Siangtho tungtawn le mite nuntakna, nisim nuntakna i et takteh a kimu thu hi a. Tuni-in ah nang zong tua bang, nang le nang, nu e, kei zong Jesu in ah Peter aw ci lo a, Simon aw a cih danin, Tuni Bible study a siapa. Siapa maw, tun na om nawn kei pak ve. A gen khat om mah mate, bang hiam ka top kik pak ding, top kik pak thei keng ina. In tua dana ki-om thei zanzan hi maw, ki-om thei zanzan hi. Hih thupiang koi lai pan kimu hiam cih leh, a leh, Noah leh Mehmaya de nya cih kha om hia? Nungak tangvalte om diak dei ve maw? In, i mangngilh theih loh zan tampi tak zong om kha ding tua sungah. Peter i mangngilh theih loh zan bel ei a tawh kibang pha lo ding e. Peter bel a lamdangpi khat maw? In amah Jesu nung zuizui ahih tak cianga, aman pen Jesu pen banga mu hiam cih leh, Israel mite a makai ding, Roma galkapte do a, leitung kumpi gam a phut dinga nungzuite bek hi kei ei maw? Israel mibup mahmah in zong lamen ahih tak cianga tuni i ot ngeingai. Hosanna, Hosanna a cih pen bang a deihna hiam cih leh, Jesu in ah cina damsak maw, damsak lo? Damsak. Misi thosak, khebai damsak, mittawte khua musak, bingngongte khua zasak, elkulte tangsak. Tua khempeuh mu ahih cianga, ui, hih pa bel, hih pa bel na lamdang nakpi takin a bawl thei pa hi ei. Roma kumpite ukna pana ei hong honkhia zo ding pa hi ei ci-a, Hosanna, hong hon o, hong hon o, a ci uh a awng ahi ve. Ahi zonga, tua deihtakpi a awt uh a lamet banga hong hih loh tak ciang, Peter zong hong ton khikhe pian e maw? In khatvei i nuntakna sungah zong i lamet mahmah mite kua hiam, kua hiam khatpeuh i lamet hong bat loh tak ciang, a thei lo i kineih pian dan maw? Na tua ci ngei uh hia? Zum kei vo, Peter zong tua dan mah hi maw? Jesu man dia hong pai tak cianga ama lametna bel Jesu in ah a van galkapte hong sam ding, a mite siu, a galte puksak mang dia a lamet leh tua bang na nei lo Jesu pen kimat hong thuak tak cianga, oi, ei pawl i zuihpa bel khia lang ei, cia a leh tai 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 ve. Ei hang la um veve tak cianga a galpa zui sim khiankhian, zui sim khiankhian in a theih ding la dah. Tua laitaka numei khat in ah bang ci hiam cih leh, nang pen Jesu tawh a kithuah ngeipa hi lo nei a, cia. A cia leh aman, hi keng, hi keng, ci. In khat veivei i nuntakna sungah ei Pasian ta hi khin, Pasian tawh zong kipawl khin napi hangin, bang hiam aw khat in hong zo in, mawhna sung khawng i kidiah nop pian ciang, kuaman hong thei kei ciang, hong thei sim om thei hi ei maw? Halleluiah cih dih la kei deuh ven. Maw, hei, tuni kikhawm pawl. Kuaman hong thei kei na ciang min hong thei sim veve, ZCA thum pawlpi mite hong ci lai dih ve maw? Hong thei tua bang om thei zanzan hi maw? Om thei in. Peter zong aman kuaman hong thei kei cia a zuih sim khiankhian leh, nang Jesu tawh kithuah ngeipa hi lo nei a ci. Hi keng, hi keng ci. Tua leh paikhia leuleu in ah, mun a pualam khat pa, numei khat in ah, bang ci hiam cih leh hih lai ah, nang Jesu gei-ah hong mu ngei ing, a nungzuite khat hi teh ci. Ci leuleu. Hi keng ci leuleu. En ciang paikhia leuleu, a nunah bang gen hiam cih leh, na kampau zia mahmah zong Jesu nungzui tawh kibang ve teh aw. Na melpuak Khristian ding na kilawm ve, thangta kawk zel pong maw, mai ngap pen ai cia maw. Lawmtak hih man hua hi maw. Na awsuah zong maw, Jesu zia tawh kibang hi. Na lasak dan zong, na puansilh dan zong kibang hi. Min ahi lam thei ta leh amah bel ci ngam lo e, kei Pasian mi hing, kei Jesu mi hing, ci ngam lo hi. Khat veivei leh ngaihsut kik leh i tapidaw nuntakna sungah zong, nang tua dan na hih pen tua dan na kilawm kei ve teh aw. Phamawh mahmah khi e, kici thei e maw. Idea tua dan tampi tak om thei zanzan. Hih laisan takah bang gen nuam kei hiam cih leh, thum vei hong nial khit tak ciangah bang piang hiam cih leh, ak hong khuang hi cih pen i theihsa maw. Hei naupangte, Malaysia akhon na za ngei uh na? Za ngei lo maw? Hih lamah piang vive dia. Oh. Koi. I nauten akhon za ngei taktak le kei lo hi thei kei ve, a gote khat in hong hilh sin lua. Kua siam tam? Min bang a? Mung Lek. Koi, koi, koi. Koi, koi, koi. Koi, koi. Akhon koi ci dan hiam aw? Nang cai phot ciang, akhuang ta thon ta ci leng, naupangte, akhon koi dan ang ci di ven maw? Koi, koi, koi. Video pia ziau ding ia le. Akhuang dan maw sia? Video zan am tan zai pak bo maw? Okay. Malaysia tun ciang akhuang zong za ngei lo a mang i lai tam maw? Hamsa peuhmah hi. Okay. Siam lua, khutbetna tawh pahtawi ni maw, lungdam lua. Naute. Akhuan dan na za ngei ta uh hia? Bang ci a? Siam lua. Na sa lua. Tua hi ve, naupangte pen i hih bangbang ciamteh thei ci maw? Na lungdam a ngei. Jesu tuanna, Jesu tuan tuni za ding hi ve hang maw, Jesu tuanna lano zong maw, a kisin ngei hi peuhmah lo inah, kikai inah, a tuan a phal ziau a leh, ama pai nadinga puan kiphah, nisuh kiphah cih dana, ya, Mung Lek mede. Tua dah thumang ziaute pen boss ten zong ngai mahmah hi ci ei ve. Halleluiah. Na masuan tang lai ding hi maw? In, i gen nop bulpi bang hiam cih leh, ak pen nidanga zong a khuangkhuang ngei hi napi in, Jesu thumvei ak a nial khit ciang ak hong khuanna inah Peter lungtang hong sukha hi. Kha leh tuni-in ah kong it nu le pa, u le naute, Peter in ah, kei ngen Jesu thei ngei keng, amah tawh kikhawl ngei keng ci-a a nial khit ah, ak a khuan ngei ah a khuang hi napi in, tua in ah khiatna nei a, Jesu in ak khuan mah in ah thumvei nong nial ding hi ci-a a phawk kik bangin, hih thu kong gen laitakin ah na lungsim sungah ak hong khuan takteh Peter a kisik bangin ah phawk na nei kha hiam? Ci khat hong dong nuam ing ei. Ai a, a phi bel gen lo ding maw? I nuntakna sungah, tapidaw nuntakna sungah tua kisam hi. Jesu in muang mahmah a teel 12 sungah makai hih Peter, Jesu a thei lo na na kineih ngei a, ahi zongin ah amah Jesu nungzui hi lam a theite nang tua hi teh ci-a a gen, a thei lo a kineihna pen ak khuan keukeuna in ah a lungsim phawksak lawng kik ahih leh, tuni-in nang le kei zong Topa'n i kiphawk nading na khat peuhpeuh zang thei hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ahi zongin ah Pasian bang nang le kei a ding bang zang ding cih thei keng, ahi zongin ah ak khuan zanga Peter a kikhel kiksak Topa'n, hih lai-ah la makaite, la hong makaihna, siate i Pasian thu hong genna maw, ahih kei leh khat le khat i kiho ziauhna tungtawnin ah na hong zang thei lua ahih manin, Peter kisik bang lianin ah i kisik kik thei a leh, ei a dingin ah i mai i lam pen ni bangin ah hong tang kik ding hi. Halleluiah. In, en suaksuk ni in. In, Peter pen kisik mahmah. A kisik, a tomin ah gen ni. Peter hong kisik lua in ah, ahi zongin ah a Topa lah kiman khin a cih nang thei nawn lo ahih tak ciangin ah, a nga ben ngei mah, va beng a va pai. Jesu in bel a sapna ah mi tampi a man dingah a sap hi napi in, Jesu nungzuihna lam panin ah a nunlui a sep ngei, a kidiahna ngei ah na na kidiah kik a. Ahi zongin ah Jesu in ah ama ding a sap a teelsa ahih manin, hong thawhkik khit takteh a nungzuite omna mah va pai kik in, tuni bang na man uh hiam? Nga na man uh hiam? Topa, ko bangmah man kei ung. Jesu in ah, ka ci ve. Kei kong sapna lamah nong pai loh, no luhna tai hi ven ci peuhmah lo in ah, hih lamah na ngen uh pai un la maw. A sawl takteh nga tampi hong man kik in, en suksuk in ah hi lehang bang kimu hiam cih leh, Jesu ngiat tawh tua gun gei-ah Jesu emsa ngasa hong ne khawm uh hi. Halleluiah. Jesu thei ngei keng ci-a a taisan Peter, a lawm a gualte tawh nunlui-ah a kilehkik hih mite, Jesu in ama dingah a sapsa a teelsa ahih manin, a kipuk uh hang, a tai kik uh hang, a mun a phual mah ah zong tantana a kaih kik mah bangin, tuni-in Pasian itna sungah mun tang khin, Pasian sungah nuamsa khin, Pasian hehpihna hamphatna tampi tak sang khin napi hangin, utzawk thu hi lo, lamet lohna tampi takte hangin ah i nungtolh hun a om kha hiam? Tuni-in ah Pasian itna in ah nang ama kiang pan i taisuak ding hong phal lo hi. Halleluiah. Pasian itna in ah na om omna munmun ah hong zong ding a, Topa itna in ah na om omna munmun pan hong kaikik nuam ahih manin, tuni-in dena i sim Johan a lian 1 a neu 9 sungah Pasian tungah i mawhna pulak leng, aman bang ci a, eite citakin thuman ahih manin i mawhna hong maisakin, i hoih lohna khempeuh hong siangsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Peter, Simon panin ah Peter a khelsa hi napi in, Jesu ngiat in ah, Simon aw, kei nong it hiam, ci-a a dot kikna pen a puk ngeipa, a pu, a nidang min tawh a sam kik hi. Ahi zongin ah a nunung ah Lai Siangtho Johan lian 21 sung en kik lehang bang kimu hiam cih leh, kei nong it leh ka tuute na kem in, ci-a thum vei vilvel a cihna ah, hih itna, agape itna na kammal na zangin, a bei thei lo, mong nei lo itna tawh kei nong it takpi hiam, ci-a a dot bangin, tuni-in mihing hihna tawh Peter bangmah in ah i hih khak hun om ding a, ahi zongin Pasian in nang le kei hong it hi. Aman ei hong it mah bang, en zong amah mong nei lo itna tawh it a, ama kiangah nuam i sak theih nading, ama i vanzat i suah theih nadingin Topa in a itna tawh hong sam kik, amah tawh i kigamlat ding hong phal lo hi, cih tuni-in a thakin hong kikhawm mimal kim khempeuh Topa in a thakin ah hong phawksak ta hen. Worship makaite hong pai in ah, i Topa itna lian, itna lawmlawm a cih sakhawm ni in, tua khit tak ciang thungetna tawh i hun zo bawl ni aw.